Assalamu alaikum dostlar, sizlermен бірге Али кезет бүгімізде Роблокста бала күтушіден қашатын боламыз және де менің қасымда інім Кана кезет. Эй! Эй, ассалам алейкум достар, қалайсыңдар? Короче, Кананың қарам, мына жақта біздің бөлмеміз бар, и мына жерде біз ұйықтадық, мына жерде отырамыз, кітап оқимыз, типа, а бізді бөлмеге қамап қойған қара. Енді мына жақта бізге қашуымыз керек. Қарандар, бізге кілт керек еще мына жерде. Kilti tap değil, alsan gerek olsa. Lan işlerinde iş var. Kilti, ben lan tübüsü mü kütük oldu? Ha, kilti aslında jatır hani. Ooo, kilti karanlar, ne jerde jatır ki de kilti alamız. Korkunçtu, bala kütük olsan olu. Korkunçtu, sola isi yaktı, aşık kurega aldığımızdan kütük olmasın. Mee, dostlar, ben Granny'den isi yaktı ki. Aslında kütü oldu mu? Yo, bala kütük için türü kara. Eji koy mu ne oldu ki ne? Yo, jaymetsin, jaymetsin. Yo, ne kara. Сүмінің қолыма мен ұрғандар достар, ей, мұрнына приш кішіп кеткен қонан қара. Қалмай елі, йоу, бейді банқ еткізбесін. Осы әжеден қашамыз, но батут қой мұнау деген, ей, на қара, қарынды қара. Пиң, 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 тәк, есікті ашай қалды, ой. Иқтап атыр екен, мен, ол деген, үйдің страшна қолам бүгін. Тәк, енді мына жерде паркур басталды дейді, ол сразу давай, тек. Паркурлар тамыз. Тек, сразу да шыға қояды. Мына трубалар. Ойбай! Жаман секіріп кетті достар, қараңдар. Ә, мен қайда кеттім? Мына жақтан келдім. Труба. Ой, мына, ой, мына көзімді айналдырып жібере береді достар. Не бар? Жабақтап бетінде светтерді де бүйтіп асықпай. Асықпай секіріп шеше. А, аппақ боп қаласың ғой, өлсең бар ғой түрің деген. Ағарып кетеді. Есікті ашамыз. Не бар? Далаға шықтық қой не? Йо, қорқынышты ғой. Оппана, тәк, бізге бірдеңе келді тап деп отыр ғой. Тәк, мына жерге өтеміз бе не? Ой. Былай қарай стрелкамен қойды, ортамен жүреміз. Бір екен лабиринт достар мына жерде. Йо. Ойше. Е, мен солға кеттім ал. Сол жақта кеттім онда. Ойбай, мына жақта бір свет жанып тұрған сияқты жота. Қызыл светте? Бір сары ма де, төрде. А, сен жақта. Ойбай, мына түрің қара төбеде. Қызыл свет дейсің сен. Оған қара, гигант тұр. Төбеңді көрдің бе? Қызыл свет дейсің, әне саған керек болса. Кілт керек. Ішінде адасу керек қой. Мен әжені қара анау. Типа, бізді қуыршақ қылып ойнатып отыр ғой лабиринттің ішіне. Ә, міне кілт таптым ғой. Қайда? Таптым, таптым. Мына жағында ғой, сен көрмедің бе не мана ана жерде есікті? Жоқ. Мә, сен мына жағымен келдің де еще? Иә. Ана жерді қарамағансың ба? Кілт жатыр, тек кілт ашамыз осылар, қараңдар. Ойбай, тағы да лабиринт алсаң керек болса. А, не? Оби, тағы да өтеміз. Ойбай, мен ана қара тұрып қалдым мен. Йо, ана қара, өлмей қалған соң бір екен. Олап барып мәтіп кеткенсің ғой. Мына тастарға. Көзді айналдырады ғой. Е, еще ана лавас деген кәдімгідей ыссы сияқты ғой. Олап барып ана жерінде тұрып қалғансың ғой, сосын қайта өрмелеп мініп алдым мен. Тек төменге қарай түсеміз. Жаны керек болса білесің ғой. Иә. Анау жанып тұр ыссы. Тек мына нелерден секіріп кетеміз. Оқпа, не мына кислота ма? Білмеймін. Тек жоғары қарай канализацияның үйі болу ғой деймін сол пақа. Гренидің үйіне ұқсайды. Иә, Гренидің үйіне ұқсайды сол. Мә, мына жерде не деп тұр мынау? А, қатты жүгіреміз ба? Давай те. Ойбай! Ойбай, сен басып үлгергенсің ғой. Мә, достар, мына қараңдар қалай секіріп келе жатыр. Давай, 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 давай. Мынау жаман бұрылады ғой, бұрылып қалғанда. Давай, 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 давай. Мына жерден артпен айналамыз. Кана келе жатыр, ұшып келе жатыр. 20% ұттық қой прикин. 20% давай давай. Жаман бұрылады көрдің. Жаман бұрылады. Істей алмай қаласың рөлді. Рөліңді істей алмай қаласың, әй. Страшно. Тек мына жерде есікті ашып көрейін. Апай бар ма екен жаңағы? Бала күтуші жоқ па екен? Нормально. Ой, есік жабылып қалды. Бұл тойдың былай қарай кетті ма? Күтіп тұрмын сені мына таяқтардан. Секіріп алайын хотя бы. Ойбай, ойбай, опасны екен таяқтар. О, нормально. Давай, кел. Өзің аған ой, алданып қалады ғой. Асықпай секір, асықпай, а то жаман тиі секірем деп. Алыс екен ғой арасы. Иә, арасы алыс. Сөйтіп сөйтті. Ой, мына есік жабылып қала береді ғой, өзі таймері бар ма? Соны айтамын. Мына мен мына жаққа секіру керек пе? Йо, көзіңді алдайды ғой мынау. Төбемай, төбемай. Басым тиіп қалатын сияқты андай. Басым тиіп қалып кетті. Тиіп қалып отыр ма не? Қойшы. Мә, тиеді екен иә шынымен. Йо, мынау бар. Секіріп шыққанда бір анағаш атып шығады ғой бір жерден. Йо, мынау неше этаж мынау ғой. Йо, бірталай жерге мініп едім, қайсы биіктігі? Мә, ана биіктігін қарай.
Йо, она вас сама же кулава тряй бірем. Йо, давай. О, кулак бітті мына жүрем деп. Йо, достар, қиын екен ей, ну. Страшный екен, ну, деген. Эк, давайте өтеміз. Былай. Ана басым, ана бір адам тұрса тек біте береді екен жаман. Йо! Кулағың мен сенде. Йо! Басына істе бар менде, пасти бар ғой. Йо, дешіш. Эк, былай. Асықпай қазір. Басын тиіп кет. Әне. Әй, мен камераны қаптанда қаратып бетіп. Камера қаптанда. Ой, жалмаз. Ә, былай ма? Давай. О. О, опасный, ей, опасный. А! Құладым. Йо, достар, мына басын тиіп қалады. Ой, ой, түсіп баратырмын ғой мен жындым, әй, түсіп баратырмын қуады. Йо, достар, ол қиын, қиын да. Скинімізді кішірейтіп алу керек еді. Ақпайсы кетті біреу. Әмен кеттім мен арба. Давай, мен де келетірмін. Оу, йо, қиын, достар. Давай, міндің бе? Міндің бе? Мен де кетті алдым. Әл, жартысы бар. Ой, шай, қоғам тақталды, достар. Қайс! Мәәәәә! Әлі бар екен ғой! Мәәәә, басым тіреді әмей! О, келдім! О, міндім! Әй, жоқ, құлап атырмын! Бұл күт қолайсы ке асты, ұзынды! Ақшыттырындысы! Йоу! Әй, басым тіреп атқан дейсі, неге? Мәәә, кеттім! Уф! Мәәә, кетті мәй, салам алейкум, құрсын, йоу, да жерді сұсты, өткі жүрекші, достар, әлеге екен ау деген, әй. Өтпейм дейді ғой, а, мұны бар екен ғой, скип. Өткі жүрекші, достар, мұна етапты. А, жоқ, мұны, 40 етапы жоқ қыл жүрет деймі, давайте, онда еркекші өтеміз. Давай, баша, жақсы, да? Капитаннан қарат болдың, да? Мына жағынан ба? Стена жағынан ба? Иә, иә, иә. А, ойбай, құлап атырмын, достар. Йо, мынау деген қамты іште. Ана қарындашпен жол салатын ойын сияқты да, камерасын. Так, көрейік. Ой, жоқ, мынау қиын екен, әй. Олай. Йо, ой, а, жақты кетті. Йо, құрсын, достар, мынау өткізші, скип дейді, давай. 40% па, 40% па, басым ауырып кетті, достар, мынау өз жандай. Өтеп отыратын жағдайда емессің, қана артыңа қара. Ей. Ей, что там, құрсын, ана өтіп едім ғой жаңа басында, ана құлақ кеткен болмады да. Бас жағы тарма бір деңе ғой, басын жиі деп кетеді. Ек. Тарма деген қалай? Мына жерден былай ойбай, мына аралары апандай екен, ей. Арасы зор, зорға жетіп тұр ғой, аяғымыз. Соны айтам, ойбай, барған сайын ашылып отыр ғой арасы. Йо, мына қара. Құлап қатып кетіп қалып тұр ғой, аяқты келіп қалып, ей. Так, енді мына жерде лавалардан абайла, сосын әжемен шайқасасын дей ма, бірдеңе дейді ғой. Бала өте жүр. Жанда мына жерде. Шешке, дегенде достар көзге жаман әсер етеді. Так, смело, достар, кеттік ары қарай. Ойбай, мына жерде тағы да кілең лавамен жұмыс жасаған екен да, мына әжеміз деген. Бала кетіп қалмасын деп әдейі істеп қойған, қарашы, лавалар толтырып, сонда күйіп өлсін деген ба бізге? Жаман қатыгез екен, қашу керек ана жақтан. Ұмай, так, есікті ашамыз, давай, иә. Бұл бөлмеде қайтып шықтық қой бізе. Жоқ, басқа бөлмеде ғой, әжесін білмесі ма. Кілтті алып келіп ашып көр. Так, енді мына жерден де кілт керек деп тұр ғой деймін бізге, да? Кілтті тап дейді ғой. Солай тұр ғой сияқты. Не білем, оңай жерден өте алмай, қиын жерден өте. Так, бізге кілтті табу керек. Қайда, кілт қайда? Йо, кілт жоқ қой мына жерде. Ұқсайды екен, ә? Иә. Кілт керек дей ма? Кілт қайда? Мә? Так. Кілт таптың ба? Жоқ. Мә? Дана, сұрттан. Оның қайда? Жоқ. Аха, мен қолымды қара? Көрінде ма? Қаяқтан тауып алдың? Үстінде тұр ғой. Давай, алып ал. Міне алсаң енді бір сағат тұрасың, сен кіріп сөйтіп. Ой, жалмаз, бүйтіп ала қойшы. Бүйтіп ала қойшы. Алды ма? Алды ма? Бір сағат тұрдым ғой, соны алмай, давай.
Ağda gittiğim anda şimdi daha bir gitti çatır. Kiltigin iki de uy bu sıra su kötü kaldı mı lavada. Ve 91% buldu bize. Haydi lan kötü daldın mı? 95 buldu. Ne dalağa çıktı gey. Oy şey, bu lise çarmış. Lager türe bırakayım mı lager? Ey ey noş. Ha ne cip bu lisemiz oydun bakmadım. Ejimiz gayda. Lan gara. Yo artımıza çıkmasın ejimiz. İle kaçıp kutulduk bana hoca. Bak bırakayım ne kadar oldu. Diye. 95'ten bitti mi ne? Ha, mine. 100 volt. Oo, жақсы болды достар, қараңдар. Оо, енді басқаша болды мынау деген. Э, оттан көз ашып бат. Оттан көз ашып бат шыны мен. Әжі жоқ екен. Әжіден қашып құтылдық достар. Лайктарыңды міндеттер деп басыңдар және де каналға тіркеліңіздер. Кана соңғы сөзің. Давайте, достар, келесі видеоларда кездескенше лайк басып, каналға тіркеліңіз. Давайте, аман сау болыңыздар.